Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan billahi ta'ala. Saya beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wa hadirat rahimahullah, kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faidatun nafisatun fi bayani sholatit tasbihi wa fadilatiha. Ini suatu faedah yang amat baik pada menyatakan kelakuan sembahyang tasbih dan menyatakan kelebihannya yang tersebut di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita memasuki pada pembicaraan tentang tata cara untuk mengerjakan sembahyang tasbih. Dimulai dari bangun guring dan sampai guring kembali, itu sudah diajarkan dan sudah kita pelajari. Nah, lalu untuk tambahan-tambahan kebaikan, di antaranya adalah dengan melaksanakan sembahyang tasbih. Dan juga tentang kelebihan sembahyang tasbih tersebut sesuai dengan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di sembahyang tasbih ini, sembahyang yang memiliki keutamaan dan kelebihan. Akan tetapi kita jarang melaksanakannya. Dalam setahun tuh mun kawa dihitung-hitung masing-masing aja ngitung tuh kan. Ada juga kah kita melaksanakan sembahyang tasbih ini? Padahal anjuran Nabi itu kalau bisa setiap hari. Nah, lalu mun kada bisa, ujar Nabi, seminggu sekali. Amun kada bisa juga setahun sekali, sebulan sekali. Amun kada bisa juga setahun sekali. Amun kada kawa juga sekali seumur hidup. Asal suah menggawi sembahyang tasbih. Nah, karena ada pilihan-pilihan ini Bang, jadinya ya kan, sehingga kita kada setiap hari bahkan kada setiap minggu bahkan lagi kadang kita kada setiap bulan hanya kadang setahun sekali aja. Kabila setahun sekali dinta pas waktu narannya malam nisfu Sya'ban. Nah, itu aja atau bisa juga tak kerjakan pada malam 21 sampai 30 Ramadan. Ya kan? Itu aja kadang kita tagawi sembahyang ini. Nah, makanya tuh rancak orang ini kada tapi bisa sembahyang tasbih ini. Kenapa? Karena jarang tagawi. Ya betul. Dan kelakuan sembahyang tasbih itu seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam Ihya Ulumuddin, ada dua riwayat. Di sembahyang tasbih ini ada dua cara.
Nah, tahukah kita kayak apa itu cara-caranya? Riwayat pertama, hendaklah engkau sembahyang 4 rakaat. Jikalau engkau sembahyang pada siang hari, maka perbuat 4 rakaat itu dengan 1 salam jua. Demikian takbirnya. Ini bila kita menggawi sembahyang tasbih ini atau sembahyang yang lainnya tuh 4 rakaat, baik digawi di malam hari ataupun digawi siang hari. Jadi sembahyang tasbih ini bisa digawi waktu malam, bisa digawi waktu siang. Berapa rakaatnya? 4 rakaat. Nah, kalau digawi di waktu siang, maka 4 rakaat ini sekali salam. Jadi 4 rakaat ini langsung digawi sekali salam. Mbah Jan, betasyahudkah kadakah? Betasyahud awalkah kadakah? Nah, nang bagusnya kada pakai tasyahud. Tapi boleh juga pakai tasyahud. Artinya nang bagusnya kada usah betasyahud, tapi kalau menggawi tasyahud juga kada apa-apa. Nang 4 tadi itu langsung digawi sekali salam. Nah, maka antara 2 rakaat itu boleh pakai tasyahud awal, boleh kada pakai tasyahud awal. Mana nang baiknya? Nang baiknya kada usah pakai tasyahud awal, langsung berdiri setelah 2 rakaat tersebut. Jadi bila digawi siang 4 langsung 1 kali salam. Nah, bila malam maka digawi dengan 2 rakaat 2 rakaat. Itu perbedaannya tuh. Nah, lalu kalau menggawi 4 rakaat sekaligus Pak, kayak apa takbirnya? Nah, takbirnya usolli sholatat tasbihi 4 rakaatin sunnatan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Jadi usolli sholatat tasbihi 4 rakaatin sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku sembahyang sunat tasbih 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Itu kalau digawi sekaligus 4 rakaat. Dan jikalau engkau sembahyang pada malam hari, maka engkau perbuat 4 rakaat itu dengan 2 kali salam. Bila malam menggawi 2 kali salam, bila siang menggawi 1 kali salam. Nah, takbirnya Bang kayak apa aja? Nah, ini takbirnya pulang nah. Dan takbirnya usolli sholatat tasbihi raka'ataini sunnatan lillahi ta'ala. Jadi tinggal mengganti 4 rakaatin dengan raka'ataini. Sahajaku sembahyang sunat tasbih 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, lalu apa nang digawi setelahnya? Maka hendaklah engkau baca kemudian daripada takbiratul ihram itu doa iftitah yang masyhur, yaitu apa tuh? Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda dan seterusnya, itu yang masyhur. Atau engkau baca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Atau dibaca dengan itu tuh, ada pilihannya juga pulang dah. Nah, jadi muka ada hafal nang ini, ya baik nang masyhur aja tuh, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda tuh. Ya kan, dan seterusnya. Nah, kemudian maka engkau baca Fatihah dan surah
dan yang terlebih aula bahwa engkau baca kemudian dari Fatihah itu pada rakaat yang pertama surah Yasin dan pada rakaat yang kedua surah Al-Waqiah. Suah juga kamu gawi ini nih, ya kan? Rakaat pertama surah Yasin, rakaat nang kedua surah Waqiah. Ini cara nang pertama nih lah. Ini kayaknya nih kada sama dengan yang kita lakukan biasanya nih, ya kan? Karena apa? Karena imbah takbir baca doa iftitah, setelah doa iftitah baca Fatihah, setelah Fatihah baca surah. Apa surahnya? Yasin, nang kedua Waqiah. Dan pada rakaat yang ketiga surah Ad-Dukhan, dan pada rakaat yang keempat tabarakalladzi biyadihil mulku, atau ya kita tabarak tah. Jadi nang ketiga apa tuh surah Ad-Dukhan, nang keempat surah Tabarak. Atau nah pilihan, ya kan? Tadi di atas ini paling tinggi dahulu temen kawan angin tah. Atau engkau baca pada rakaat yang pertama kemudian daripada Fatihah itu wadduha. Nah, tak inting sedikit dan tak hafal juga ya kan? Yaitu surah Ad-Duha dan pada rakaat yang kedua Alam Nasyrah. Dan pada rakaat ketiga Inna a'tainakal kautsar, dan pada rakaat yang keempat Idza jaa nasrullah, idza jaa nasrullah wal fathi. Jadi idza jaa nasrullah wal fath, ya kah? Idza jaa nasrullah tuh. Nah, itu nang keempat tuh. Jadi nang pertama wadduha, nang kedua Alam Nasyrah, nang ketiga Inna a'taina, nang keempat Idza jaa nasrullahi wal fath. Atau nah ada pilihan pulang, ya kan? Tadi Yasin lawan Tabarak lawan Waqiah, Dukhan lawan Tabarak. Ini kayaknya kada kawa. Nah, pilihan nang kedua wadduha, Alam Nasyrah, Inna a'taina, dan Idza jaa nasrullahi wal fath. Atau nang ketiga pulang nih pilihannya, baca pada rakaat pertama Idza zulzilatil ardu, dan pada rakaat yang kedua wal adiyati, ya, dan pada rakaat yang ketiga Idza jaa nasrullahi wal fath, dan pada rakaat yang keempat qul huwallahu ahad. Nah, ketiga. Jadi idza zulzilatil ardu wal adiyati dhabha, dan yang ketiga idza jaa nasrullah, dan yang keempat qul huwallahu ahad. Atau pulang, nah banyak nih pilihannya nih. Atau engkau baca pada rakaat pertama alhaakumut takatsur, dan rakaat yang kedua wal asri, dan pada rakaat yang ketiga qul ya ayyuhal kafirun, dan pada rakaat yang keempat qul huwallahu ahad. Ini yang biasa kita gawi, ya. Yang keempat ini nah, yaitu adalah alhaakumut takatsur wal asri, qul ya ayyuhal kafirun, dan qul huwallahu ahad. Nah, itu tuh bacaan surahnya. Dan segala bacaan ini yaitu doa yang kemudian daripada takbir dan surah yang kemudian daripada Fatihah, semuanya hamba nukil daripada risalah karangan tilmid atau murid Syekh Ahmad Al-Qushashi pada menyatakan bicara sembahyang tasbih. Nah, jadi semuanya itu beliau ambil, beliau nukil dari risalah karangan Syekh Ahmad Al-Qushashi, karangan daripada muridnya Syekh Ahmad Al-Qushashi.
Dan lagi baca olehmu kemudian daripada Fatihah dan surah itu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim 15 kali. Ini yang kada biasa kita lakukan nih. Ini yang pertama cara dalam sembahyang tasbih. Jadi Allahu akbar, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh, lalu baca Fatihah, baca surah, setelah surah lalu membaca tasbihnya sebanyak 15 kali. Kemudian maka engkau rukuk dan baca olehmu di dalam rukuk subhana rabbiyal azim wa bihamdih 3 kali. Kemudian maka baca olehmu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim 10 kali. Nah, jadi jangan ditinggal juga tuh subhana rabbiyal azim wa bihamdihnya. Mun ditinggalkan boleh juga kada apa-apa, tasarah aja tuh. Narannya kan sembahyang tasbih. Nah, lalu rukuknya diganti tasbih, i'tidalnya diganti tasbih, boleh aja juga. Tapi sebaiknya tuh dibuat aja nang 3 kali biasa kita lakukan dalam sembahyang nang lain. Jadi rukuknya 10 kali. Kemudian maka engkau i'tidal serta mengucap sami Allahu liman hamidah. Dan baca olehmu di dalamnya itu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim sebanyak 10 kali. Nah, kalau udah baca Rabbana lakal hamdu lagi nih, langsung aja baca tasbihnya di sini dikatakan, yaitu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim 10 kali. Kemudian maka engkau sujud serta mengucap di dalam sujud itu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali seperti mana sembahyang biasa, dan baca olehmu di dalamnya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim sebanyak 10 kali. Kemudian engkau duduk antara 2 sujud serta baca olehmu Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, kemudian baca olehmu di dalamnya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim 10 kali dalam duduk antara 2 sujud. Kemudian maka engkau sujud yang kedua serta mengucap subhana rabbiyal a'la wa bihamdih sama pulang 3 kali. Nah, kemudian maka baca olehmu di dalamnya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim sebanyak 10 kali. Kemudian maka engkau duduk istirahat dan baca olehmu di dalamnya itu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim 10 kali. Duduk sebelum naik ke rakaat yang kedua. Itu narannya duduk istirahat, duduk 1 mat, bagana 1 mat di situ. Nah, di dalam duduk istirahat inilah dibaca sebanyak 10 kali. Inilah rakaat yang pertama, dan perhimpunan tasbih pada rakaat yang pertama ini 75 kali. Jadi dalam tiap rakaat itu tasbihnya sebanyak 75. Nah, kali 4 berarti 300 kali tasbih di dalam sembahyang tasbih 4 rakaat. Nah, mengerti kapian ini paham jakon nih. Mengerti jakah paham jakon nih. Ini nang lain daripada nang biasa kita gawi. Nah, apa lainnya? Biasanya karena biasanya ada aja tuh. Nah, jadi nang ini imbah takbir, baca doa iftitah, baca Fatihah, baca surah. Itu kadada pakai tasbih. Setelah surah hanyar baca tasbih
waktu berdiri itu sebanyak 15 kali. Nah, jadi berdirinya itu 15, lalu rukuk 10, i'tidalnya 10, sujud pertamanya 10, duduk antara dua sujudnya 10, sujud yang kedua 10, lalu duduk istirahat sebelum melaksanakan rakaat yang kedua. Sebelum naik pada rakaat kedua, berduduk 1 mat dahulu di situ. Nah, kayak kita sembahyang biasa juga, duduk istirahat toh. Tapi di duduk istirahat itulah kita membaca tasbih sebanyak 10 kali. Nah, jadi itu tadi yang pertama. Kemudian maka engkau baca Fatihah, kemudian maka bangkit engkau daripada rakaat yang kedua, maka perbuat olehmu seperti pada rakaat yang pertama itu juga. Setelah itu engkau duduk tasyahud dan baca olehmu di dalamnya. Nah, duduk tasyahud tadi hendak salam tadi duduk tasyahud, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim 10 kali. Kemudian maka engkau baca tasyahud, nah jadi baca tahiyat hingga akhirnya. Setelah itu maka engkau memberi salam. Nah, jadi itu tata cara yang pertama. Kemudian maka engkau perbuat 2 rakaat lagi seperti kelakuan 2 rakaat yang tersebut itu juga. Nah, kata tadi 2 kali salam, 2 rakaat, dan 2 rakaatnya, nah itu juga sama kelakuannya. Maka jadilah 4 rakaat itu 2 tasyahud dan 2 salam. Dan jikalau engkau hendak 1 salam dan 1 tasyahud, maka tatkala selesai engkau daripada rakaat yang kedua itu serta tasbihnya, maka engkau bangkit kepada rakaat yang ketiga dan rakaat yang keempat, serta engkau baca tasbihnya seperti yang tersebut itu. Maka lalu membaca tasyahud, lalu memberi salam. Maka jadilah perhimpunan tasbih di dalam 4 rakaat itu 300 tasbih. Dan barang siapa lupa akan membaca tasbih itu pada tempatnya, maka hendaklah diperdapatkan pada rukun yang kemudian, supaya genap bilangan itu 300 tasbihnya. Nah, ini bila ada ingat, ya rancak sembahyang biasa aja, lalu membaca waladhdallin, amin, bismillahirrahmanirrahim, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamuna thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin tarawunna jahima thumma la tarawunnaha 'ainal yaqin thumma la tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Allahu akbar. Nah, ada ingat ya kah, karena biasa sembahyang biasa nang ente. Lalu kada ingat baca tasbih. Nah, kayak apa ini? Ya kan? Kayak apa? Nah, maka tasbihnya tadi dibawa pada rukun setelahnya. Artinya bila berdiri nang 15 tadi toh, bila berdiri 15 tadi kada ingat baca, maka ketika rukuk baca selawi. Ya, baca selawi. Mun misalnya pulang rukuk ada ingat i'tidal, nah baca 35. Amun i'tidal pulang ada ingat sujud, baca 45 sujud. Masa 3 rukun kada ingat? Ya kan? Mabuk benar sembahyang lagi. Ya betul. Paling sekali-sekali aja kada ingat tuh, mun sabat 3 rukun kada ingat. Ya tapi kayak itu pang tuh caranya tadi tuh. Bila dasar kada ingat tuh, ya kan? Nah, rukuk kada ingat, apa? Imbah rukuk kada ingat i'tidal. Berarti i'tidal dari berdiri tadi 15, rukuk 10, 25, i'tidalnya 35 berarti. Itu caranya untuk menambali ketinggalan dan kelupaan membaca tasbih di dalam setiap bacaan yang diperintahkan baca tasbih di situ. Jangan kena Allahu Akbar, ya kan? Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allahu Akbar. Nah, kada ingat, maka rakaat kedua sudah. Ya ini rakaat kedua rukuk dan kedua nih Allahu Akbar. Nah, ya kada ingat tambaca. Muka itu aja bahasa ai pulang. Kan bahasa aja sidin.
Ayo telapahi jadinya sembahyang tah, ya kan? Jadi kada usah bahasa, kada usah babatal, tinggal di dalam rokok tadi baca nang ketinggalan tersebut. Di dalam rokok tinggal baca pada i'tidal tak tinggal baca pada sujud pertama tak tinggal baca pada duduk antara dua sujud, duduk antara dua sujud tak tinggal baca di dalam sujud yang kedua, sujud yang kedua tak tinggal baca pada tasyahud. Nah jadi kayak itu tuh iritannya tah, urutannya tah. Jadi bila tak tinggal di mana tak tinggalnya, rukun setelahnya di situ manambalinya. Itu cara di dalam melaksanakan sembahyang tasbih itu. Agar apa? Agar genap bilangannya itu 300. Jadi tasbihnya itu kada kurang tuh. Amun kada ingat kalau kada dibaca lagi, nah berarti kurang 10 tuh. Amun dalam keadaan rokok atau dalam keadaan berdiri tadi berarti 15 kurangnya tuh. Maka lalu membaca tasbih tadi, dan barang siapa yang lupa akan membaca tasbih itu pada tempatnya, maka hendaklah diperdapatkan daripada rukun yang kemudian supaya genap bilangan itu 300 tasbihnya. Inilah riwayat yang pertama yang diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas bahwa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bagi pamannya, ya, bagi pamannya Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib. Apa kata Nabi kepada paman beliau? Ala u'tika, ala amnahuka, ala ahbuka bisyai'in idza anta fa'altahu ghafarallahu laka dzambaka awwalahu wa akhirahu qadimahu wa hadithahu khata'ahu wa amdahu sirrahu wa alaniyatahu saghirahu wa kabirahu tusalli 4 raka'atin taqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitab wa suratan fa idza faragta min al-qira'ati fi awwali rak'atin wa anta qa'imun taqulu subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 15 marrat thumma tarka'u fataquluha wa anta raki'un 10 marrat thumma tarfa'u ra'saka min ar-ruku' fataquluha qa'iman 10 thumma tasjudu fataqulu 10 thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi fataquluha jalisan 10 thumma tasjudu tsaniyata fataquluha wa anta sajidun 10 thumma tarfa'u ra'saka min as-sujudi fataquluha 10 fadzalika 75 tasbihan fi rak'atin taf'alu dzalika fi 4 raka'atin in istata'ta an tusalliha fi kulli yaumin marratan faf'al wa illam taf'al fa fi kulli jumu'atin marratan fa illam taf'al fa fi kulli syahrin marratan fa illam taf'al fa fi kulli sanatin marratan fa illam taf'al fa fi umurika marratan. Kita baca terus saja. Dan artinya wahai mamaku, itu pamanku, adakah aku hendak memberi akan dikau, adalah aku anugerahi akan dikau, adalah aku kasih akan dikau dengan sesuatu. Apabila engkau kerjakan akan dia, niscaya diampuni Allah bagimu akan dosamu awalnya dan akhirnya, dahulunya dan baharunya, dan tersalahnya dan sengajanya, sama ada tersembunyi atau sama ada dosa atau nyata, sama ada dosa kecil atau dosa besar. Nah, jadi ini sembahyang tasbih ini adalah sembahyang pengampunan dosa. Jadi dosanya ninto, dosa di awal kah, dosa di akhir kah, diampuni. Dosa nang dahulu kah, dosa nang hanyar kah, diampuni. Dosa nang sengaja kah atau kada sengaja kah, diampuni oleh Allah. Baik dosanya nang tersembunyi kah atau nang nyata atau nampak kah, diampuni oleh Allah. Dosa kecil kah atau dosa besar kah, diampuni oleh Allah. Nah, jadi kada pandang dosa lagi ini, samunyaan dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan mengerja sembahyang tasbih 4 rakaat. Bahwa engkau perbuat sembahyang 4 rakaat, maka engkau baca pada tiap-tiap rakaat akan Fatihah dan surah. Nah, ini dalilnya tuh. Maka apabila selesai daripada bacaan pada rakaat yang pertama itu, padahal engkau berdiri, maka engkau baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 kali.
Kemudian maka engkau ruku, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Kemudian engkau angkat kepalamu, maka engkau baca padahal engkau berdiri akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau sujud, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau angkat kepalamu daripada sujud itu, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Kemudian maka engkau sujud yang kedua, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Kemudian engkau angkat kepalamu, maka engkau baca akan tasbih itu 10 kali. Maka jadilah yang demikian itu di dalam tiap-tiap satu rakaat 75 kali. Maka engkau perbuat yang demikian itu dalam 4 rakaat. Maka jikalau puasa engkau berbuat sembahyang tasbih itu pada tiap-tiap hari, maka perbuat olehmu munkawa tiap hari, ujar Nabi, gawi setiap hari. Maka jikalau tiada kuasa engkau berbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap hari, maka perbuat olehmu dalam tiap-tiap satu Jumat sekali atau seminggu sekali. Maka jikalau tiada kuasa engkau perbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap Jumat sekali, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu dalam tiap-tiap sebulan sekali. Maka jikalau tiada kuasa engkau perbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap sebulan sekali, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu dalam tiap-tiap setahun sekali. Maka jikalau tiada kuasa engkau berbuat akan yang demikian itu pada tiap-tiap setahun sekali, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu seumur hidupmu sekali. Nah, jadi itu paling kada penawarannya tuh seumur hidup sekali barang menggawi sembahyang tasbih ini. Maka barang siapa yang mengerjakan sembahyang tasbih itu niscaya ia diampuni oleh Allah Ta'ala baginya akan segala dosanya. Dan jika ada dosa itu seperti buih di laut dan seperti pasir yang di padang sekalipun, di padang apa namanya tuh, di tengah apa tuh, gurun sekalipun, demikianlah tersebut di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, mana lagi banyak banget lah. Itu nang pertama sudah, nang kedua nang kayak apa? Nah, kayaknya pulang kita bicarakan. Nang kedua ini rasanya sudah biasa aja. Nang kada biasa ini nang pertama ini Nah, jadi mengkawa gawi kedua-duanya. Karena apa? Karena di situ ada anjuran dari Nabi. Yang pertama dianjur oleh Nabi, yang kedua pun juga sama anjuran dari Nabi. Nah, jadi mengkawa kedua-duanya digawi dengan dua cara tersebut. Itu mensurangan nyaman dari itu. Munba imaman, nah hendaknya imam lebih dahulu memberitahukan bagaimana tata cara sembahyang selain daripada yang biasa tersebut. Nah, ini aja mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita halal, kita maaf, kita rela dunia akhirat. Mungkin kalau ada yang tak kurangkan bisa kita diskusi ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ulun hendak bertanya sedikit. Apakah boleh saat majelis taklim kita berzikir, bersolawat atau bertasbih atau yang lain-lain?